Helo a croeso i Amser Stori Tonia. Gobeithio bod chi'n cael diwrnod hyfryd. Ein stori heddiw yw stori sbesial iawn, gan ei bod wedi cael ei ysgrifennu gyda rai o'n hoff ffrindiau, Craig Russell a Caryl Parry Jones. A enw'r stori yw Tomos, Llygoden y Theatr. Bob nos, wrth i'r gynulleidfa wylio, bydde rhywun arall yn wylio. Bob nos, wrth i'r gynulleidfa chwerthin, bydde rhywun arall yn chwerthin. A bob nos, wrth i'r gynulleidfa glapio, bydde rhywun arall yn glapio. A phob nos, wrth i'r gynulleidfa adael y theatr a'i throi hi am adre i'w gwlâu, bydde rhywun arall yn ei throi hi am adre ac, yym, am funud bach, doedd y rhywun arall yma ddim yn mynd adre i'w wely. Y rhywun arall yma oedd Tomos. Llygoden y theatr! A'r theatr oedd ei gartref. Chi'n gweld, be sy'n rhaid i chi gofio am y theatr yma, oedd ei bod hi fel sawl theatr arall yn hen iawn, iawn. Mi gafodd ei adeiladu 150 o flynyddoedd yn ôl. Oedd yn golygu ei fod hi'n hŷn o lawer na chi a fi, a'i bod hi dal i sefyll er waetha tân a llifogydd a stormydd mawrion. Roedd pob math o bobl wedi ymweld â hi. Brenhinoedd a breninesau, sêr enwog, prif weinidogion, a miloedd o bobl eraill. Ac, o, roedd hi'n theatr hardd. Roedd ganddi nenfwd uchel a goleuadau crand, a phob modfedd ohoni'n llawn addurniadau prydferth a lliwgar. Roedd yna res ar ôl res o seti melfed meddal coch, i gyd yn wynebu tuag ymlaen yn aros i'r llen godi. O, ac roedd yno lygod. Lot o lygod. Achos er bod llygod wrth eu bodd efo caws a siocled, maen nhw hefyd yn mwynhau cael eu diddanu. Ac ar ben hynny, mae theatrau mor fawr ac mor hen, maen nhw'n gwneud cartrefi perffaith i lygod bach. Maen nhw llawn twneli iddyn nhw cael rhedeg ar eu hyd, cannoedd o gorneli tywyll i guddio ynddyn nhw, a llwyth o lefydd bach cyfrinachol iddyn nhw gael adeiladu eu nythod. Fel arfer, mae llygod yn trio'n osgoi ni, chi'n gwybod, pobl. Ond nid felly mae hi yn y theatr. Dyna'r unig le mae llygod a phobl yn cymysgu. Pan mae'r actorion ar y llwyfan yn actio ac yn canu nerth eu pennau, mae'r llygod bach i gyd yn dod allan o'u cuddfannau ac yn gwylio. A doedd neb yn llygod na phobl yn mwynhau'r sioeau cymaint â Tomos. Roedd Tomos wrth ei fodd gyda'r theatr. Roedd e wedi dwtio ar bopeth amdani a phob nos mi fyddai'n eistedd yn ei hoff fan, ar silff gul jyst uwchben y llwyfan. Ei goesau bach yn hongian uwchben yr actorion islaw. A dweud y gwir, roedd yno mor aml, wrth i'r llen ddisgyn ar ôl pob sioe, byddai'r actorion yn codi llaw ar Tomos, ac ma fyddai o'n codi ei bawen bach yn ôl atyn nhw. Sut oedd y sioe heno, Tomos? Byddai un yn gweiddi. Gwell na neithiwr! Bydde Tomos bob amser yn rhoi ateb gonest oedd fel arfer yn swnio rhywbeth yn debyg i hyn. O, nes i fwynhau pob un eiliad! Roeddech chi'n wych! Diolch, Tomos, bydde pawb yn ei ddweud dan wenu. Gwelwn ti fory. Unwaith iddi dawelu ac unwaith i'r theatr wagio, byddai Tomos yn disgyn o'i silff ac yn rhedeg ar y llwyfan. Wedyn mi fyddai'n actio pob un olygfa i'r seti gweigion, yn gweiddi'r llinellau i gyd, yn morio can i'r caneuon ac yn dawnsio pob un cam o bob un ddawns. O, am fod yn actor! meddai wrth ei fo'i hun. Ond er bod Tomos yn mwynhau bywyd yn y theatr yn fwy na dim byd arall, doedd dim gobaith iddo fo ymuno â'r actorion ar y llwyfan, ac roedd hyn yn wneud o'n drist. Roedd y llygod eraill yn y theatr yn pwyntio ato gyda'u pawennau ac yn chwerthin ar ei ben o. Dwyt ti ddim yn actor, Tomos. Mond llygoden wyt ti. Tyrd i lawr o'r llwyfan 'na a phaid â bod mor wirion. O, roedd Tomos jyst am marw eisiau dangos iddyn nhw ei fod o gallu actio go iawn. Un prynhawn, wrth i Tomos grwydro ar hyd y coridor lle roedd ystafelloedd gwisgo'r actorion i gyd, mi glywodd o dipyn o gynnwrf. Llawer o leisiau yn siarad ar draws ei gilydd, lleisiau swnllyd, uchel ac un llais yn gwneud mwy o sŵn na'r lleill. Aw! Bawd fy nhroed! sgrechiodd y llais. Dwi'n meddwl mod i wedi torri bawd fy nhroed! Sbeciodd Tomos drwy'r drws i weld beth oedd yr holl ffws. A dyna lle roedd Bedwyr Llywelyn, y prif actor, yn eistedd ar y bwrdd ac yn gafael yn dynn yn ei droed. Wa! Nefi blw! Mae'n brifo gymaint! Fedra i ddim sefyll! Dwi'm yn meddwl allai berfformio heno! Dechreuodd pawb yn yr ystafell fynd i banig anferth. Beth ar y ddaear oedden nhw am ei wneud? Bedwyr oedd yn chwarae'r brif ran. Ac os nad oedd Bedwyr yn mynd i allu actio heno, falle byddai'n rhaid iddyn nhw ganslo'r perfformiad. Mae syniad 'da fi, meddai Alys, yr actores fach annwyl o Dregaron. Wi'n nabod rhywun sy'n gwybod y llinellau i gyd. Yn gwybod pob cân ac yn gwybod pob un cam o bob un ddawns. Ac meddai pawb efo'i gilydd, Pwy? Tomos, llygoden y theatr, atebodd Alys, gyda gwên. Wrth gwrs! Roedd hyn yn gwneud synnwyr llwyr. Roedd pawb wedi sylwi ar Tomos i fyny ar ei silff yn actio pob eiliad o'r sioe gyda nhw wrth iddyn nhw berfformio noson ar ôl noson. Fo oedd yr un delfrydol i gymryd lle Bedwyr. Roedd Bedwyr Llywelyn wedi ymgolli gormod yn nrama bawd ei droed i sylwi y byddai ei ran yn cael ei chwarae gan lygoden. Ond sut ddown ni o hyd iddo fo cyn i'r sioe ddechrau? gofynnodd pawb. Yym, esgusodwch fi, hogia. Dwi lawr yn fama! Gwichiodd y llais bach o dwll yn y llawr pren. Edrychodd yr actorion i lawr at le oedd y llais yn dod, a dyna lle safai Tomos. Iawn, hogia? gofynnodd Tomos, gan godi ei bawen. Tomos, allwn i ofyn am gymwynas anferth gen ti? gofynnodd Alys fach. Roedd Tomos eisiau dweud, Unrhyw beth i ti, Alys? Ond y cyfan ddaeth allan o'i geg oedd ychydig o wynt. Aeth Alys yn ei blaen yn ei llais swynol annwyl. Falle bod ti wedi sylwi bod Bedwyr Llywelyn druan wedi gwneud dolur i fawd ei droed? Ac achos hynny, bydd e ddim yn gallu gwneud y sioe heno, ac achos taw fe yw'r seren, byddwn ni ffili mynd ymlaen â'r perfformiad, ti'n gweld. Syllai pob llygad ar Tomos. Ti'n gwybod pob gair o'r sioe, Yn dwyt ti, Tomos? A'r caneuon, a phob un cam o bob un ddawns. Nodiodd Tomos ei ben i ddangos i Alice ei fod o wir yn gwybod y pethau yma i gyd. Ti'n eu gwybod nhw'n well na neb. Ond wyt ti? Nodiodd Tomos eto. Tomos, shwd fydde ti'n hoffi bod yn seren y sioe heno? Ond dim ond llygodyn fach y theatr ydw i, dwedodd Tomos. Dim rhagor, Tomos bach. Roedd Tomos yn teimlo fel petai'n bum troedfedd o daldra, a heb oedi dim, dwedodd, OK ta. Hwrê! medde pawb. Roedd Tomos yn arwr ac roedd y sioe yn cael mynd yn ei blaen. Ond doedd dim llawer o amser cyn y perfformiad ac roedd rhaid i Tomos gael ei wisg ei hun. Un bach ydy Tomos wrth gwrs, felly chymerodd hi ddim amser o gwbl i feistres y gwisgoedd wneud copi pitw bach bach o wisg Bedwyr Llywelyn iddo fo. Roedd Tomos yn wên o glust i glust wrth iddo fo wisgo amdano. Syllodd arno fo'i hunan yn y drych, a doedd e ddim yn gallu credu'r peth. Yn sydyn, dechreuodd Tomos deimlo'n nyrfys. O, roedd ei fol bach o'n troi fel peiriant golchi. O, gobeithio na fyddai'n anghofio ngeiriau, gwichiodd. Bydde di'n grêt, Tomos, meddai llais bach swynol o'r tu ôl iddo. A dyna lle roedd Alice, yr actores fach annwyl o Dregaron, yn edrych yn ddeliach nag erioed yn ei gwisg brydferth. Ti'n meddwl hwnna, Alice, go iawn? Wy'n gwybod y byddi di. Nawr dere, mae'r sioe ar fin dechrau. Ymunodd Alice a Tomos gyda gweddill y cast wrth iddyn nhw aros ar ochr y llwyfan i'r llen godi. Roedd pawb yn dymuno lwc dda i'w gilydd. Diffodd y goleuadau'n ara bach, a gwrandawodd y gynulleidfa ar y cyhoeddiad pwysig. Fonegyddion a foneddigesau, oherwydd amgylchiadau arbennig, ni fydd Bedwyr Llywelyn yn ymddangos yn y perfformiad heno. Fe fydd ei ran yn cael ei chwarae gan Tomos Llygoden y Theatr. Edrychodd y gynulleidfa ar ei gilydd. Mewn syndod. Roedden nhw wedi gwario lot o bres i weld seren y sioe, a rŵan dyma rywun yn cymryd ei le. Na, nid rhywun, ond rhywbeth. Llygoden! Dechreuodd ambell i un weiddi Bŵ! Ac aeth un neu ddau o rai eraill o'i set i gwyno wrth bobl fawr y theatr. O, roedd Tomos druan yn poeni rwan. Dechreuodd grynu nerfus. Ond roddodd Alice gwtsh bach iddo, ac fe wnaeth hynny iddo deimlo'n well o lawer. Paid cymryd unrhyw sylw, Tomos, dwedodd hi. Mae dy fi bob ffydd arno ti. Dangos di iddyn nhw bod ti gystel pob tamed ag unrhyw actor yn y byd. Ac yn sydyn, disgleiriodd y goleuadau a dyna lle roedd Tomos yn serennu yn ei sioe gyntaf o flaen theatr llawn dop! Oedd yn cynnwys y llygod eraill i gyd. Roedd y newyddion bod Tomos yn y sioe, ac nid hynny'n unig, ond bod Tomos yn actio rhan y prif gymeriad, wedi lledu fel tân gwyllt drwy'r bob twnnwl, twll a chornel. Fel arfer, mi fyddai'r llygod wedi cuddio o dan y seti drwy'r perfformiad, yn hel briwsion. Ond dim heno. Roedd hyn yn wahanol. Am y tro cyntaf yn hanes y theatr, roedd pobl â llyged yn eistedd yn hapus gyda'i gilydd yn gwylio'r cyfan yn gegagored. A hyd yn oed yn rhannu siocled. Roedd Tomos yn anhygoel! Mi gofiodd e bob gair, pob cân, a phob un cam o bob un ddawns. Syrthiodd y gynulleidfa mewn cariad ag o. Daeth hyd yn oed y bobl aeth i gwyno yn ôl i'w seti a mwynhau yn ofnadwy. Ar ddiwedd y sioe, pan ddaeth Tomos i flaen y llwyfan i dderbyn ei gymeradwyaeth, roedd pob un wan Jac o'r gynulleidfa ar ei draed. Cododd Alys Tomos bach ngleder ei llaw i bawb gael ei weld a roddodd gusan fach ar ei ben. O! Hon oedd y noson orau erioed a doedd Tomos ddim am iddi ddod i ben. Ymunodd pob dyn, dynes a phlentyn pan waeddodd Alys, Tair blwydd i Tomos! Hip hip! Hwre! Hip hip! Hwre! Hip hip! Hwre! Nid llygoden fach y theatr oedd e bellach, ond Tomos, seren fawr y theatr. Y diwedd. Ta-ra! Cwestiynau. Ble mae'r stori yn cael ei sefydlu? Rhif 2. Beth yw enw'r actores sydd yn ffrind i Tomos? Rhif 3. Beth sydd yn digwydd i Bedwyr Llywelyn? Rhif 4. Faint o weithiau mae Alys yn gweiddi hip hip hwrê ar y diwedd? Rhif 5. Beth maen nhw'n gweud mae Tomos llygoden y theatr nawr?